Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh new farmer registration laga opor te kunba para tu hoile hoda baji bi kuri thake aro comments bi kuri thakishe. Etu karne new farmer registration tu hoile nakuribole laga na kuribole laga ase online te, etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Aro tate tu hoile toh koa nishina PM Kisan portal tate saishe koile toh Farmers Corner koina pabo, tate new registration koina pabo. Aro tate tu hoile toh ama khan kuribole paribo na nai, aro kurise koile accept hobo na nai, aro tate toh ki ki document lagibo, aro tate fill up kuribole laga toh ki ki lagibo, etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Etu karne ama khan eke logot sabo. Koa nishina ama khan Google te hoile bi aro tate official portal te hoile bi new farmer registration koina enika option toh pai jai. Aro tate toh hoile kunba toh hoile registration kuri kena bi ase, aro kunba toh approve hoi kena bi ase, aro kunba toh approve nokuri kena bi ase. Ama khan sob dikhibo pari ase ki new farmer registration kura time te document toh ki ki lagibo aro tate ama khan ki fill up kuribole ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Form toh tate pai jai, new registration, farmer new registration koina bi pabo aro new farmer registration koina bi pabo. Tate toh hoile ama khan dikhibo pari ase, tate kura time te add land koi kena ase. Toh add land portal te ama khan khasra number, survey number, etu khan sob toh detail dibole olai aro acre dibole olabo, area dibo lagibo. Aro tate toh hoile toh survey number, khasra number, aro area, acre etu khan dibole olabo. Acre bi ama khan ki hisab te fill kuribole ase, aro khasra number bi ki fill kuribole ase, aro khata number bi ki fill kuribole ase, ama khan eku najane. Khasra number, survey number thakishe koile toh ama khan fill kuribo paribo. Hoile bi kunba toh hoile new registration form toh khuli kena tate fill up kuribole eku idea napai, aro tate fill up kuribole eku nathaka para toh hoile khuli kena eni chari di, nohoile kunba toh khushi khushi fill kurina apply kuri di. Tate acre number, khasra number, survey number, etu khan laga ekta problem pai, aro land laga etu patta thakibo, etu patta laga bi tate thalibole olai, mane fill kuribole olai. Etu khan sob toh hoile online te ama khan new farmer registration koina form toh khuli kena tate fill up kuribole diktar pai jai, aro tate fill kuribole eku idea napai. Etu karne apni khan ke tate problem toh ki ase, etu apni khan ke koi dibo. Sabi, yate bi upload supporting documents koina ase. Toh support document toh ki ase koile, land laga etu PDF file te ama khan upload kuribole olabo. Toh land laga toh hoile ki ase koile, koa nishina patta number etu bi fill kuribole olabo. Mane land record laga, land survey, khasra number, khata number, etu khan sob toh document toh pabo, toh document submit kuribole olai. Land record khan etu thik thak thakishe koile tate accept kuribo. Etu karne etu bi yate upload kuribole option toh pabo. Toh option paishe koile toh moikhan para new registration kura time te fill kuribole eku napai. Etu toh kile koile moikhan hath te eku nai. Department para order dishe koile, etia ama khan yate ki hoile bi kuribo paribo. Etu hisab te department laga order thakishe koile, takhan para khasra number, khata number, aro land patta laga registration kuribole number khan sob toh land record laga pabo. Etu khan thakishe koile ama khan yate fill kurina apply kuribo paribo. Aro tate required document toh ki ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Yate bi sabi, required documents toh ki ase koile, Aadhaar card mandatory hobo, aro land ownership document, etu patta ase, example di kena ase, aro active bank account link to Aadhaar etu lagibo, aro mobile number link to Aadhaar etu lagibo koi ase. Toh required documents toh etu khan ase, etu khan major te hoile bi Aadhaar card toh thakibo, aro active bank account link bi thakibo pare, aro mobile number bi thakibo. Hoile bi yate main toh ki ase koile, land ownership document, etu bishi important ase, etu patta toh hoile upload kuribole olabo. Etu karne moikhan para nijor bhabana nishina etia toh online te new farmer registration paishe koina tate apply kuribo koina moikhan apply kurile bi tate document toh lagi jai. Koa nishina ki ki document lagi koile toh khasra number, survey number, aro land record, etu khan sob toh tate etu patta laga number khan sob lagibo, aro acre number bi lage. Mane acre toh kiman ase, eneka te tate pai jabo. Toh ama khan ke eku idea napai. Etu karne department para proper information nohoile notification nidia tak toh ama khan nijor bhabana nishina kuribole rasta toh napai. Department para etia proper information aro takhan para notification dishe koile he new farmer registration toh kuribo paribo. Khushi khushi te document, etu land ownership document khan khushi khushi hali dibo, nohoile survey number, khasra number, etu khan khushi khushi number thali dise koile toh tate pending te rakhi dibo. Toh tate approve nokuribo. Toh niche para registration kura Aadhaar document khan toh tate aro pending te thaki jaise koile new registration ola time te ami khan re kuribo naparibo. Kile koile apuni laga document khan toh sob pending te hoi jabo. Etu karne department para proper notification nohole information nidia tak toh hoile nijor bhabna nishina Google te search kurina online te nokurile bishi bhal ase. Ketia department para order toh olabo, etu time te kurile bishi bhal ase koina etu bi koi di ase. Etu karne moikhan etia department para ketia information pabo, etu toh apuni khan ke update kuri dibo. Khushi khushi te nijor bhabna nishina online te registration nokuri lobi. Ena kurise koile toh apuni laga document khan, Aadhaar nohole mobile number khan toh tate pending te approve nohoi kena thaki jaise koile toh piche te dukh pabo koina etu bi koi di ase. Department para order nidia tak toh new registration toh nokurile bhal ase koina apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imane. For more updates sai thakibi The Naga Tech.